Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Bishi viewers khan bi etu jana laga kotha fed up hoise. Aru etu nakobi hoi kena etu bi thake. Aru YouTubers khan etu subscriber gain kuribo nimite aru views bishi pabo nimite apuni khan etu kuri ase. Enaka bishi comments paise. Moi aji kobole mon thaka etu hoile toh, moi first time te Jona ke escort kuri kena Dimapur punchise hoi kena etu hunia time te ekdum khushi paise. Hoile bi ja kali social media te ekdum viral kurina thaka, moi tai ke sai kena ekdum morom lagi jaise. Tai etu white board lagai kena IPC section 500, 505, 506, 507 te tai ke tate para against kuri kena tai ke arrest hoise hoi kena tai white board loi kena photo khichi kena viral hoi kena ase. Dear viewers khan, tai laga face sabi na. Moi etu sai kena ekdum tai ke morom kurise. Morom hoi jaise. Ebar sabi. Etu NHRC, National Human Rights Commission, tai khan state government logote chithi likhi dia laga, Union Territories khan logote, aru prison khan laga DG khan logote tai khan likhi dia laga. Moi etia screen te dekhai dibo. Ebar sabi na. Thik etu puri kena thakile apuni khan janibo, moi nakole bi. Etu mentally ill manu kinaka treat kuribo lage, tate thaki kena ase. Apuni khan etu screen pause kuri kena etu sabi hoi kena moi etu ekta request kuri ase. Etia Jona ke thuri na thaka, etu tu sob etu transparent hoi jaise, erase hoi jaise. Kile mane tai laga IPC section sob olaise. Dear viewers khan, aru Naga manu khan, apuni khan sob bi dikhi thakibo. Jona laga photo to, tai laga photo ebar thik sabi na. Tai ekdum mon dukh hua laga face bukhi kena ase. Aru tai enaka white board dhuri kena etu IPC section sob khan, sob case file kura laga number khan sob likhi kena thaka. Moi etu sai kena moi laga mon bikhaise. Dear viewers khan, apuni khan ki dikhi ase tai laga face te? Ebar sabi na. Tai chur manu nahoi. Hoi, tai defamation, derogatory intimation, etu khan bishi koi kena ahise. Hoile bi tai laga mental state toh kote ase? Ebar etu bujibi na. Moi etu police khan ke against kura etu nahoi. Etu mentally ill manu tate kote treat hobo lagi ase, etu ebar thik sabo lage laga ekta ase. Tai laga case etu saise hoile ekdum ekta norom para tai ke sanjabo lage laga ekta ase. Tai ke arrest kura etu nalikhibo lage ami laga hisab te. Aru tai ke etu white board loi kena photo khichi na WhatsApp te, social media te viral kura etu nahobo lage laga ekta ase. Understanding ekta para kuribo pare laga ekta ase. Nagaland te sabi, case bishi understanding para etu khotom kuria moikhan bishi dikhi paise. Aru tai laga case tu kile understanding kuribole napara hoise? Kile enaka tai ke white board lagai kena, IPC section sob lagai kena tai ke enaka photo khichi kena viral kuri ase? Police khan he khichi kena etu viral kura laga ase. Moi police khan ke against kura etu bi nahoi. Hoile bi apuni khan etu IPC section alag alag khan kote mentally ill manu khan ke treat kuribo lage, etu khan ebar sale etu bi bishi bhal hobo. Tai toh hoile toh sob manu bi jane, tai laga mental state sob ke bi jani ase. Tai ke bhal para sanjai kena loi kena ahile etu bishi bhal hobo. Aru apuni khan etu tai ke loi kena jabole time te he, etu laga age te he tai ke kote rakhibole ase, etu jaga bisari kena direct tate loi kena jai dile bishi bhal nahoi. Aru etia toh 7 days tai ke etu police custody te rakhibo koa ase. Moi etu mon na punchi kena ase. Tai tu police custody te nahoi na, etu rehab te nahole prayer center aru psychiatrist khan logo direct jale etu he tai bishi mon aram hobo. Tai police custody te thaka tai ketia bi mon aram nahobo. Tai bishi mon dukh mon jur hoi kena tai thakibo tai laga hisab te. Etu para para tak toh jaldi tai ke olai kena etu rehab te nahole prayer center te rakhi dise hoile bishi bhal hobo. Tai manu laga kotha mani bole para laga ekta bi ase. Tai poila bi etu mental hospital Kohima te bi jaise koise. Aru bi tai toh napolai koi. Tai ke free rakhile bi tai toh napolabo, tai nijor ena koise koise. Apuni khan jabole dibo koile moi jabo. Apuni khan bohi bole dibo koile moi bohibo. Ena koise koise. Etu para, my dear police officer khan, ebar etu thik bhabi sabi. Aru moikhan etia Nagaland te sabi, defamation etu bishi thake. Etu politics phale kiman bar ekjon ekjon ke defame kuri ase. Aru jaga jaga te ki ki ekjon ekjon laga image bia kuri na thaka moikhan etu bi dikhe. Derogatory laga words etu bi moikhan bishi huni paise, dikhi paise. Aru intimidation laga bi bishi moikhan dikhi pai. Bitor manu hobi, mudu khai kena bira manu hobi, manu ke threaten kuri kena jai thake. Etia Jonah toh ekta mentally ill manu ase. Tai hinaka koise. Hoi, tai bishi koise. Sob manu bi jane. Hoile bi etia tai laga state te saise hoile, tai ke arrest kuria laga nam likhi dia toh etu bhal nahoi. Tai ke loi kena ahi bina sob para morom kuri kena enaka kurile tai etu mon aram hoi kena thakibo pare laga ase. Hoile bi tai ke toh etia toh jail te under police custody te thaka toh tai ketia bi mon aram nahobo. Aru ekbar etu police case register kurise hoile, aji kali para khotom kura etu case close kura etu bishi diktar ase. Bar bar ahi kena police station te sign kuribo, enaka hoi thake. Aru kon kon manu hoile bi etu police case thaka toh mon aram nahobo. Etu para morom para moi police officers khan logote ekta request kuribole mon thaka, para tak jaldi tai laga case etu close kuri dile bishi bhal hobo. Enaka hoine tai ke loi kena rehab center te rakhise hoile toh, aru prayer center kote tai nimite bhal ase, enaka kurile bishi bhal hobo. Aru tai laga pet palibo nimite rasta ekta bisarise hoile, under police department te hoile bi, kokoi laga department te hoile bi, tai laga rasta ekta bisari kena tai ke mon aram kuribole dibi na. Enaka hoise hoile toh tai laga mental toh thik hoi jabo naki, moi enaka bhabi ase. First te toh tai ke escorted, tai ke loi kena ahise, etu hisab te thakise. Hoile bi ja kali laga photo khan sai kena aha time te tai ke arrest kore laga, dhure laga etu khan clearly dekhai dise. Jodi tai ula piche te etu laga photo khan dikhise hoile, kiman bi mon dukh hobo aru kiman bi sorom khabo tai. Para tak toh jaldi tai ke ulai dibo lagi ase. Nahole toh tai laga mental aru bia bia hoi jabo. Aru jodi etu police custody te tai kiba hoise hoile, etu ekdom dikdar laga case ulabole chance ase. Apni khan etu IPC section alag alag khan bi check kuri sabi. Mental ill thaka manu jodi etu police custody te kiba hoise hoile kinaka howa laga case ase, moi etu tu nakobo. Hoile bi ekbar etu thik sabi. Tate bishi dangor points etu likhi kena ase. Etu para etu khan nahoa age para apuni khan jaldi ulai kena aru tai ke morom kuri kena ekta safe place te tai khushi pabo pare laga ekta jaga te rakhise hoile, moi toh totally tai bhal manu hoi jabo, moi etu bhabi ase. Kile mane tai toh ekdum bhal manu hobole mon thaki ase. Tai laga kisa koi kena aha time te tai toh bhal manu hobole thaki kene, moi age laga video te koi nishina, etu voltage bukhi bole napari kene juli ja nishina thaki ase. Etia moikhan repair kuri dibo lagi ase tai laga mental. Mister Jonah tai toh nijor tai koise, atma bimar ase, tai bina bi koise. Eneka hoina tai alag alag jaga te bi biraise. Aro moi bhal howa piche te tai ena koise, moi logote power ekta ahise, ena koise. That means tai pura heal howa nai. Moikhan etu bujibo lage. Tai laga mental toh sob bi jane. Aru tai logote bia bia kotha bishi koi. Tai ke julai diye. Moi age te koi nishina, kerosene hali diye. Etu para tai iman tak uthise. Dangor dangor kotha koa shuru hoi jaise. Poila video khan iman tak koa laga etu dikhia nai. Tai laga channel tu 2-3 years back tai khuli kena ahi ase. Hoile bi etu kerosene hali dia para iman dangor uthi kene India pura tai ke jania laga iman tak uthi jaise. Tai YouTube kuri kene poisa kamabo etu hisab bi nahoi naki ami laga hisab te. Tai laga video te ekta bi advertise napai. Etu la matlab toh tai monetize hua nai. Tu YouTube monetize kuribole toh etu bank account lage. Moikhan alag alag settings ki ki moikhan etu fill kuribo lagi jai. Tai laga YouTube channel etu tu monetize hoi nai naki, moi etu bhabi ase. Kunba manu tai ke modot kuribo lagi ase etia. Dun manu khan tai ke modot kuribo lagi ase. Zeliang manu, apuni khan priority lobo lage. Apuni khan priority etu loi kene tai ke rasta bhal jaga te tai ke rakhise hoile, tai ekdin na hoile ekdin bhal hoi kene ekdom bhal kam kuribo para laga manu ekta ase. Tai nimite ki kurile bhal hobo? Sob manu mon mili kene kiba koi dibi. Kila mane manu laga voice tu ekdum strong ase. Etia kunba manu tai laga kisa ekjon para ulai dia para eman dangor hoi nishina. Ekjon laga advice etu ekdum dangor ase. Ekjon para ulai dia para eman dangor hoi nishina. Ekjon laga advice etu ekdum dangor ase. My dear viewers khan, apuni khan etu negative comments nahoi kene positive comments dile bishi bhal hobo. Tai ke kinaka kurile bhal hobo, apuni khan laga idea etu share kurile bishi bhal hobo. Moi aji tu yate para charibo. Aru last te moi koi kene jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is very important for you and for me. If you can speak your mother tongue, one day it will cost you. Thank you all. God bless Nagaland. Good night.